Starfsfólk Umhverfisstofnunar flaug rúmlega helmingi oftar til útlanda í fyrra en þremur árum áður. Forstjórinn segir að þótt viljinn sé fyrir hendi, sé ekki stefnt að færri flugferðum á þessu ári. Dómsmálaráðherra undirbýr lagabreytingu til að bæta réttarstöðu þolenda kynferðisofbeldis. Hún hvetur lögregluembætti til að veita þolendum meiri upplýsingar meðan á rannsókn stendur. Danski þjóðarflokkurinn tapar líklega miklu fylgi í þingkosningunum í Danmörku í byrjun júní. Helsta ástæða þess er stofnun tveggja nýra flokka sem leggja höfuð áherslu á að takmarka flutning útlendinga til Danmörkur. Tveir frakkar sem bjargað var úr haldi mannræningja í Vestur-Afríku í fyrir nótt komu til Frakklands síðdegis í dag. Þeir segjast hafa gengið í gegnum helvíti á jörðu þá 10 dagar sem þeir voru í haldi. Maður púsar þetta bara í burtu, sagði hamingjusamur kaupandi að ryðguðu reiðhjóli á reiðhjóla uppboði lögreglunar í dag. Hátt í 90 hjól voru boðin upp. Komið sæl. Starfsmenn Umhverfisstofnunar flugu 150 sinnum til útlanda í fyrra sem 60% meira en árið 2015. Forstjórinn segir mikilvægt að auka möguleika á fjarfundum en þetta sé áskorun fyrir eyjuna Ísland í alþjóðasamstarfi. Flugviskubit eitt af þeim nýyrðum sem að hafa orðið til í tengslum við loftslagsbreytingar af mannavöldum. Tvær ferðir héðan til Tenerife menga til dæmis jafnmikið og einn fólksbíll á heilu ári. Og þess vegna hafa margir reynt að draga úr flugferðum eins og kostur til þess að leggja sitt að mörkum í baráttunni. Flugferðum starfsfólks umhverfisstofnunar 95 manns fjölgaði 60% á þremur árum. Árið 2015 voru flugferðir til útlanda 90 talsins, svo eru þær 118, síðan 143 og 150 í fyrra. Þetta eru auðvitað ekki sú þróun sem að við viljum sjá. Ástæðan eru auðvitað fyrst og fremst vegna þess að við erum bara með sífellt auknar kröfur alþjóðlegt samstarf. Forstjórinn fór á þessu tímabili 9 til 10 flugferðir á ári. Hún segir að ekki sé gert ráð fyrir færri ferðum í ár. Því miður voru áætlanirnar okkar þannig að við gerðum frekar ráð fyrir því að það væri meira flug heldur minna á milli áranna 2018 og 2019 og kemur það fyrst og fremst til vegna aukningar starfsemi varandi vatnamál. Þetta svona nýr vinkill og svolítið erfiðari vinkill á loftslagsmálinu eða hvað? Já, þetta kannski sérstaklega erfiði vinkill fyrir okkur þar sem að við erum eyþjóð og við höfum ekki möguleika að fara í lesti eða taka strætó eða almenningssamgöngur. Þannig að þetta svolítið sú leið sem við höfum til þess að geta tekið með beinum þætti þátt í alþjóðlegri samvinnu. Hún segir brýnt að auka möguleika á þáttöku á alþjóðafundum með fjarfundabúnaði. Vegna þess að það mikilvægt að rödd Íslands heyrist í öllum þessum málaflokkum. Við tökum þátt en við þurfum kannski ekki endilega að fljúga á staðinn. Unnið að lagabreytingu til að bæta stöðu þolenda kynferðisofbeldis, þetta segir dómsmálaráðherra. Þá geti lögregluembættin breytt verklagi sínu og bætt upplýsingagjöf til þolenda rannsókn á málum þeirra. Það getur verið þolendum mjög þungbært að fá ekki upplýsingar stöðu rannsóknar á kynferðisbroti. Þetta kemur fram í skýrslu stöðu þolenda sem kynnt var nýverið. Þolendur fá stöðu vitnis í sakamálinu. Þeir eru því ekki aðili máls og eiga ekki rétt á að fá upplýsingar gang rannsóknar, eins og til dæmis hvort brotamaðurinn hafi verið settur í gæsluvarðhald eða leystur úr því. Ég sá nú þarna tillögu sem hægt að bregðast við þrátt fyrir að þolandi væri áfram sem ekki aðili máls, eins og til dæmis upplýsingagjöf og hvernig meintum þolanda sagt frá ákveðnum atvikum í málinu og annað slíkt, hvernig því vindur fram og svo framvegis. Bæta megi upplýsingagjöfuna án mikillar fyrirhafnar. Það hægt að gera það og þá bæði við upplýsingagjöf en líka hvernig upplýsingum komið á framfæri. Og þar til dæmis embættið á Norðurlandi, það til dæmis hefur breytt verklag, tilraunaverkefni í gangi, það að segja að setjast niður með viðkomandi í staðan fyrir að fá til sín bréf og þetta bara meiriháttar breyting fyrir þá sem að fá bréfið heim til sín. Þannig að það svona lítið en mjög mikilvægt dæmi atriði sem að við getum breytt einfaldlega með verklagi okkar. Og þarf ekki aðkomu ráðuneytisins eða hvað? Nei, þarf ekki aðkomu ráðuneytisins og vonandi þetta verkefni sem að önnur embætti munu taka upp. Og þetta bara eitt dæmi, það eru mörg svona. En auðvitað erum við líka að skoða hvaða lagabreytingar við getum farið í. En þetta, þannig að þetta hvort tveggja, lagabreytingar, verklagsbreytingar og svo þessu svona viðhorfsbreyting sem að mér hefur fundist við hafa séð mikla breytingar á, sem betur fyrr.
Skoðanakannanir fyrir þingkosningarnar í Danmörku þann 5. júní benda til þess að jafnaðamenn fái mest fylgi og líkur séu á að formaður flokksins Mette Frederiksen taki við forsætisráðherra embættinu af Lars Løkke Rasmussen. Jæna síð mín fela vangur og ökkur upp í fleirs hús. Þingflokkur jafnaðarmanna fagnaði kosningunum með söng. Þeim er enda spáð góðu gengi í kosningunum sem framfara á stjórnarskrárdeginum, grunnlóðsdaginn, eins konar þjóðhátíðardegi Dana. 13 flokkar bjóða fram í þingkosningunum sem Lars Løkke Rasmussen forsætisráðherra boðaði fyrir í vikunni. Kosningabaróttan hófst með sjónvarpskappræðum leiðtoga flokkanna, Mette Frederiksen verð fjarstödd vegna magakveisu. Hún nú komin á fætur og tók þátt í fyrsta kosningafundinum í heimaborg sinni í Álaborg. Ærligt, så det jo totalt syret og ligge derhjemme når valgkampen den gået i gang, men nu jeg her heldigvis. Könnun Danmarks Radio frá því fyrir vikunni bendi til þess að rúmlega 28% kjósenda hyggist kjósa jafnaðarmenn og flokkurinn bæti við sig 2% frá kosningunum 2015. Venstre, flokkur Lars Løkke Rasmussens, tapar 2% samkvæmt könnuninni. Stjórn Lars Løkke sem minni hlutastjórn sem nýtur stuðning danska þjóðarflokksins. En sá flokkur í vanda. Búið að stofna tvo flokka sem eru lengra til hægri við þjóðarflokkinn. Þetta eru nýji borgaraflokkurinn og stramkurs eða hörð stefna. Samanlagt eru þessir flokkar með 5,5% og fylgi í danska þjóðarflokksins hefur minkað úr 21% í tæp 14. Þessir flokkar leggja höfuð áherslu á að takmarka flutning útlendinga til Danmerkur. Leiðtogi danska þjóðarflokksins Kristján Thulesen Dahl segist þó bjart síðan og gott gengi. Móðri hópar við verð. Fréttaskýrindu segi allt of snemmt að afskrifa Lars Løkke. Hann sé gamalreindur refur sem áður hafi snúið taflinu við. Það því enn óvíst hvort ástæða verður fyrir jafnaðarmenn að fagna að kosningum loknum. Og það virðist ólíklegt að danski þjóðarflokkurinn hafi tilefni til húrrahrópa að kveldi 5. júní. Á Akureyri eru nærri helmingi fleiri bensínstöðvar en í Reykjavík með við íbúafjölda. Forseti bæjarstjórnar á Akureyri segir það stefnu bæjarins að jarðefna eldsneyti víki fyrir nýjum orkugjöfum og þá fækki bensínstöðum. Eins og fram hefur komið ætla Reykjavíkuborg að fækka bensínstöðum í borginu helming á næstu 6 árum. Það leiðir hugann að Akureyri þar sem umhverfismál eru fyrirferðarmikil og mörg slík verkefni í gangi. Og okkar stefna sú að fjölga hér fjölorkustöðum og koma upp rafvæða eða sérst hleðslustöðum fyrir til þess að skipta yfir í rafmagn. Ef fjöldi bensínstöða á Akureyri og Reykjavík er borin saman, kemur ljós að stöðarnar hér á Akureyri eru nærri helmingi fleiri en í Reykjavík miðað við fjölda íbúa. Það eru tæplega 3000 íbúar hverja bensínstöð í Reykjavík, en hér á Akureyri eru 1500 manns hverja stöð. Sérðu fyrir þér að 12 stöður í dag verða orðnar færri eftir nokkur ár? Já, ég get alveg ímyndað með það. Ég hugsa að það breytist yfir þessa fjölorkustöðvar. Þjónusti þá alla tegundir af bílum, skulum við segja. Og já, fækki. Ég myndi halda að það yrði í framtíðin. Markaðurinn muni þannig sjá til þess, en það verði ekki með beinum hætti ráðist í að fækka bensínstöðum á Akureyri á sama hátt og stefnt er að í Reykjavík. Við búum að vísu ekki við sama vandamála í Reykjavík þar sem að bensínstöðar eru inn í íbúahverfi. En vissulega verið að gera ráð fyrir fækkun í skipulagi eins og það lítur út í dag. Forsætisráðherra hefur rætt pólitískan ágreining hér á landi þriðja orkupakkan við forsætisráðherra Noregs og kanslara Þýskalands. Fullur skilningur ríki á því að sæstrengur verði ekki lagður frá Íslandi til Evrópu án samþykkis Alþingis. Karl Bautenbacher, fyrrverandi forseti EFTA-dómstólsins, var gestur á fundi utanríkismálanefndar Alþingis á fimmtudag og kynnti nefndarmönnum álitsgerð sem að vann að beiðni íslenska stjórnvalda. Hann telur að synjun við þriðja orkupakkan stefni aðild Íslands að EES-samningnum í tvísinu. Það sem ég dreg út úr þessu áliti að það sé ekkert í þriðja orkupakkanum sem feli í sér þá neyð að það þurfi að grípa inn í máli á þessum tímapunkti. Formaður Miðflokksins hefur lýst áhyggjum af því að það ógni fullveldi Íslands að samþykja þriðja orkupakkan. Ja, við erum auðvitað alltaf að afsala ákveðnum valdheimildum og takmörkuðu sviði með þáttöku okkar í EES-samstarfinu. En þá finnst mér rétt að við ræðum EES-samstarfið
Ef það er það sem þessi umræða snúast þá held ég að það sé rétt að hún snúist það, en við erum ekki afsala fullveldi okkar með því að taka þátt í alþjóðlegu samstarfi af þessu toga. Baudenbacher hefur sagt að Ísland hafi skyldum að gegna við önnur aðildarríki EES-samstarfsins til að mynda Noreg. Ja, þetta hefur borist í tali í samtölu mínum við þjóðarleiðtoga auðvitað sjálfsögðu Ernu Solberg sem okkar félagi í EFTA-samstarfinu en ég hef líka rætt þessi mál til að mynda við Angelu Merkel. Fyrst og fremst til að draga fram þá pólitísku umræðu sem verið hefur málið hér á landi. Og ég tel eins og kemur fram í mjög skýrri yfirlýsingu orkumálastjóra ESB að þar ríki fullur skilningur á því að þau ákvæða sig lúta einmitt að sæstreng, þau taka ekki gildi hér á landi meðan enginn sæstrengurinn og hann verður ekki lagður nema með samþykki Alþingis. Tveir frakkar sem bjargað var úr haldi mannræningja í Burkina Faso í Vestur-Afríku segjast hafa verið heimtir úr helju. Frakkarnir voru á ferði í þjóðgarði í Benín í byrjun maí þegar þeim var rænt. Þeir voru fluttir yfir landamærin til Burkina Faso en innfæddur leiðsögumaður var myrtur. Franskir sérsveitamenn réðust til atlögu fyrir nótt og björguðu mönnunum og tveimur öðrum, bandaríkjamanni og suður-kóreskri konu en ekki var vitað að þau væru í haldi. Frönsk stjórnvöld hafa kvatt frakka til að vera ekki á ferðinu á þessum slóðum vegna ástandsins í landinu. Enfin, toutes nos pensées vont aux familles des soldats et aux soldats qui ont perdu la vie pour nous libérer de cet enfer. On voulait présenter nos condoléances tout de suite à ces familles parce que nos pensées elles sont ambivalentes par rapport à tout ce qui nous arrive. Une pensée aussi à notre chauffeur guide béninois qui a perdu la vie au tout début de notre enlèvement et ça a été très difficile aussi. Nágrannar gámaþjónustu Norðurlands á Akureyri eru orðnir langþreyttir á því að rusl frá stöðinni fjúki yfir landareign þeirra. Þeir segja vinnusvæðið eins og rusla haug. Árið 2011 fékk gámaþjónusta Norðurlands útluta lóð við Hlíðarfjallsveg. Við það voru eigendur Lilju Lunds, lands sem liggur að gámaþjónustunni og sáttir. Og þá semst að voru við boðar að fund nýr úr bæðiskustu Akureyra með Akureyrabæ og forráðamönnum félagsins. Og þar sögður okkur það og sýndi okkur myndir, flottar myndir af svona sorpmóttöku og þeir sögðu að hafið engar áhyggjur þetta verður allt undir þaki. Það verður engin lykt og ekki neitt, það sést ekkert hér úti. Hér rusl á Hlíðarvöllum, móttöku og flokkunarstöð gámaþjónustu Norðurlands. Í miklu roki fýkur rusli hins vegar gjarnan yfir í Liljulund, landeigendum til lítillar gleði. Og hérna alltaf sagt að þetta verður ekki aftur, þetta er bara tilvilju núna, þetta er lendum í vondu rokið einhverja svona afsakanir en ef að fólk horfi nú á uppsprettunni hérna bakvið þá geta nú allir séð að þetta er engar tilviljanir. Í Lundinu með sumarhús stórfjölskyldunar og segir Reynir að sumir séu hættir að nota það vegna ástandsins. En við höfum ekkert út á starfsmenn gámaþjónustunni hérna að setja síðunum svo. Þeir hafa komið á vorin og tekið hérna allt rusli sem við fókið yfir veturinn. En betum á ef duga skal. Og Reynir vill að ráðist verði í skipulagsbreytingar, að allt rusl sé fergjað og helst að upprunalegt loforð að öll starfsemi fari fram undir þaki sé efnt. Rekstrastjóri gámaþjónustu Norðurlands afþakkaði boð fréttastofu að koma í viðtal, en sagði þó að þeir væru að reyna að gera sitt besta. Hvað þið sagt nýr í bæ ef einhver hendi ruslinu sínu bara út á lóðulja til að fjúk hefur nágrannana? Mér finnst bara Akureyri bara sjálfur sem er að kaupa þessa vinnu hérna, hann náttúrulega sjá að það sé almennilega gengið hérna. Og ég bara trúi ekki öðru ef þeir koma hér og skoða að þeim blöskli þetta. Á meðan íbúar á suðvesturhorni landsins vöknuði í sól og blíðu, blasti fannkvít jörðu norlendingum í morgun. Vegagerðin gaf í morgun út aðvörun til ökumanna á norðan og austanverðu landinu. Fólk á sumardekkjum var beðum að fara alls ekki af stað fyrir en aðstæðir hefðu skánað. Veðurfræðingar segja að þótt snjóað hafi mun meira en spáð hafi verið, ætti snjórinn þar sem hann að finna að taka fljótlega upp eftir helgi. Gróðuri og fólki sennilega til nokkrar gleði. Veðrið hefur leikið nokkuð við íbúa höfuðborgarsvæðin undanfarna daga þó norðaráttin hafi haldið loft hitanum niðri. Tugþúsundir lítra af íblöndunarefni í eldsneyti leka nú í hafið undan ströndum Bandaríkjanna eftir harðan árekstur í Houston skipaskurðinum í gærkvöld. Áraksturinn varð klukkan 9 í gærkvöld þegar flutningaskipið Genesis River sildi olíupramma í kaf og stór skemmdi annan. Dráttarbátur var að koma prömmunum inn á Galveston-flóa utan við borgina Houston í Texas þegar áraksturinn varð
en ekki vitað hvað olli honum. The barges were carrying reformate, which is gasoline blend stock. They had 25,000 barrels in each. One of the barges was damaged and has released some of its product. And the second barge was capsized and is turned upside down. Íblöndunarefnin eru mjög skaðleg umhverfinu og eitruð innöndunar, en yfirvöld segja að fnykurinn berist marga kílómetra inn á land. Það þó ekki búist við því að neinum verði meint af, en olíuslykjan getur haft mikil áhrif við ströndina. The objectives for today are to secure the barges and begin salvage operations to boom any product and to begin recovery and then finally to reopen the ship channel. Kvartettinn Terem frá Sankti Pétursborg nú við æfingar fyrir tónleika í Hörpu á morgun. Þar koma fjórmenningarnir fram með Sigrúnu Hjálmtýrsdóttur, Diddu og Ólafi Kjartani Sigurðarsinni og flytja bæði innlend og erlend verk. Terem kvartettinn hefur verið starfandi í yfir 30 ár og leikur á þjóðleg rússnesk hljóðfæri og vel þekktur í heimalandinu. Þetta í þriðja sinn sem kvartettinn kemur til Íslands. Og meira af rússum en Vladimir Putin, Rússlandsforseti, tók þátt í árlegum íshokkileik í borginni Sochi, þar í landi í gærkvöld. Putin lunkinn á skautum og gaf fyrrverandi atvinnumönnum úr norður-amerísku NHL-deildinni ekkert eftir í leiknum. Forsetin skoraði 8 mörk í 14-7 sigri liðs síns en liðsfélagi hans, varnarmálaráðherrann Sergei Shoigu, var næst markahæstur með 3 stig. Varnartilburði gömlu kempana úr NHL-deildinni voru reyndar ekki upp á marga fiska. Að leikloknum veifaði Putin sigurreifur til áhorfenda. Sigurhringurinn endaði reyndar með slæmri byltu sem skyggði aðeins á frammistöðu markaskorarans sem var þó ekki meint af. Ég laga þetta bara til og hækka hnakkinn, sagði hæst ánægður reiðhjólakaupandi á uppboði lögreglunnar í Reykjavík í dag. Margir voru sannfærðir að þeir hefðu gert góð kaup þótt hjólin hefðu verið í misjöfnu ástandi. Lögregla höfuðborgarsvæðisins losaði sig við óskilamuni í dag og bauði upp 80 reiðhjól og 8 vespur. Eitt hjól var boðið upp í einu. Greiða þurfti fyrir hjólin á staðnum og aðeins var tekið við reiðufé og debitkortum en ekkert selt út á krít. Og hér er þetta að kaupa vespur á ágætisverði. Þessi fór á 11.000 krónur og þessi á 12.000 krónur. Og það var nógum yfirboð. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ég borgaði 25 fyrir þennan eðalgrip. Já. Og þú ert samfærum að þetta séu í góðu standi? Já, mér sýndist það allan á öllu sko, allan að lítið riðið í og þetta bara svona vintage, rosa flott, rosa, bara akkurat þessum við langaði í. Búin að leita lengi á svona hjóli sem kostar ekki handleg sko. Varstu að gera góð kaup? Ég bara að veita það ekki. Hvað kostar þetta? 3 skall. Já, og það nú lind í dekkjunum og svona? Jú, þá pumpum við bara í dekkinn. Ég borgaði 8.000. Heldur þú að það verið góð kaup? Ég bara hef ekki hugmynd við það. Ég á ekki hjóli, ekkert vita hjólum og ég hef aldrei komið inn á þér. Hvað varstu að borga fyrir þetta? 9.000 krónur. Góð kaup á góðum degi. Og þú ert alveg viss að það séu gæði í þessu? Ég veit ekki alveg með dekki, það er svolítið flatt. En ég lat eitthvað smá til. Já. Ekki ætlar að hjóla á þessu sjálfur? Jú, þetta er svolítið lítið en ég hækka bara nakkinn. Það pínlítið fara að ryðka. Já, já, já. Maður púsar þetta bara út.
Bláberjaporter, bjór úr morgunkorni og hrábjór er meðan þess sem dómnefnd á vegum fáunarfélags áhuga fólks gerjun er nú að ljúka við að meta. Sunna Valgerðardóttir, fréttamaður, leit inn í Reykjavík Brewing í Skipholti þar sem hin árlega bjórkeppni stendur nú yfir. Sunna, búið að velja vinningsbjórinn? Nei, það ekki ennþá búið að finna besta bjórinn en dómnefndin situr hérna, þetta fjölskipu dómnefnd, átta manns hérna út allt, situr sveitt við að dreipa á bjórunum, þau ekki að skella þessu í sig. En hjá mér Gunnar Ingi Kristjánsson, hann stjórnarmaður í fáun. Þetta í tíunda sinn sem að þessi keppni haldin. Það lítur margt af að breyst á áratug í þessum geira. Aðalega þá hráefnið orðið tölvert betra og metnaðurinn orðin rosalegur hjá fólki. Brugghús þau að spretta upp út allar trissur. Þetta er orðið rosalega vinsælt ef að kalla þetta sport. Algjörlega, sko. Þetta er gott sport, sko. Við ætlum aðeins að taka dómnefndin að tali. Hjörvar Óli Sigurðsson, þú ert bjórdómari. Hvernig búið að ganga? Búið ganga nokkuð vel. Við erum að smakka alls konar bjóra ímist í litlum flokki, það undir 7% og stórum flokki sem yfir 7%. Þannig að alls konar bjórar sem við erum að smakka hérna. Og hvað skilgreinir góðan bjór? Góður bjór er bjór sem er í góðu jafnvægi, sem að skilar öllu sem að bruggarinn vill í rauninni koma til skila. Ég myndi segja að góður bjór er í rauninni vel heppnað bjór í grunninn og allt annað bara persónulegt. Þakkaði kærlega fyrir þetta og ég ætla að segja bara gangi ykkur vel áfram og við ætlum að kveðja héðan úr Skipholtinu. Takk fyrir það, Sunna Valgerðardóttir. Og þá að veðri, en það lægir og léttir til með vægu frosti víða í nótt. Hæglætis veður verður á morgun víðast þurrt og bjart en þykknar upp með vaxandi austanátt þegar líður á daginn og fer að rigna sunnanlands annað kvöld. Sigur Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir þetta hérna rétt og eftir íþróttafréttunum, en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Það var mikið undir á Ásvöllum í Hafnarfirði í dag þegar Haukar og IBVF mættust í oddaleikum sæti í úrslitum Íslandsmótsins í handbolta. Þriðja umferð úrvalsdeildar karla í fótbolta hófst í gærkvöld. Breiðablik og FH deila toppsætinu eftir leiki helgarinnar en umferðinni líkur annað kvöld. Það ræðst ekki fyrir ný lokaumferðinni hvort Bayern eða Dortmund fagnar þýska meistaratitlinum í fótbolta og Liverpool menn ætla að leggjast á bæn í Seljakirkju í fyrramálið fyrir lokaumferð ensku úrvalsdeildarinnar. Ég held og vona og trú ótrúlegu hlutir eftir að gerast. Og þá skulum við renna við það sem var helst í þessum fréttatíma. Starfsfólk Umhverfisstofnunar flaug rúmlega helmingi oftar til útlanda í fyrra en þremur árum áður. Forstjórinn segir að þótt viljinn sé fyrir hendi sé ekki stefnt að færri flugferðum á þessu ári. Dómsmálaráðherra undirbýr lagabreytingu til að bæta réttarstöðu þolenda kynferðisofbeldis. Hún hvetur lögregluembætti til að veita þolendum meiri upplýsingar meðan á rannsókn stendur. Danski þjóðarflokkurinn tapar líklega miklu fylgi í þingkosningunum í Danmörku í byrjun júní. Helsta ástæða þess stofnun tveggja nýrra flokka sem leggja höfuð áherslu á að takmarka flutning útlendinga til Danmörkur. Tveir frakkar sem bjargað var úr haldi mannræningja í Vestur Afríku í fyrri nótt komu til Frakkland síðdegis í dag. Þeir segjast hafa gengið í gegnum helvíti á jörðu þá 10 dagar sem þeir voru í haldi. Og þá þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo má alltaf finna nýjustu tíðindi á vefnum okkar rúv.is. Men við segjum þetta gott að sinni, hafið gott og verið sæl.